uzabona nteye nabi, hari uzabona nteye neza. Nabona ntambuka mpengana, hari uzabona guhemanga makanja kari ibyo ashaka. Ubira gusaba guhora ubona nteye uko ushaka. Kuko deforme nabaye yo niwe wayingize. Ntabwo naje meze gutya, nge naje mfinyoyi. Mugihe ngize indeshe 3 zipfunyitse zihangane niwe wazipfunyitse. Sinazipfunyikiye iwawe. Ubwo untengeye iki, umbengeye iki? Ubu rero mbabwira kandi kantu namenye nahishuriwe. Muzi kuko imyaka y'umudamu igenda izamuka, nikaba kenera urukundo kuruta igihe umugereri wawe, igihe umugerezi we. N'abagabo kandi nuko. Kuko intege nke zabo ziba ku maso. Mama biragusaba guhora urikizungereza maso y'umugabo, ureremba urudakanura. Nukanura kubera imibereho. Azahogera hariya Nyarugenge hari abakobwa bareba batuje. Mfate ku cyagihe uragikanuye. Intege nke zabo ziba ku maso, iz'abagore zikaba ku mata.